Pemirsa, Pengda Persatuan Pelestari Perkutut Seluruh Indonesia Banjarmasin menggelar lomba seni suara alam burung perkutut di lapangan Lembu Jantan Pekapuran Raya Banjarmasin, baisukan Minggu 25 Oktober 2020. Lomba nang diikuti sebanyak 270 pecinta burung perkutut dalam rangka memeriahkan hari ulang tahun ke-75 Tentara Nasional Indonesia. Pemirsa, berikut habar nang lengkapnya. Pengda Persatuan Pelestari Perkutut Seluruh Indonesia P3SI Banjarmasin menggelar lomba seni suara alam burung perkutut di lapangan Lembu Jantan Pekapuran Raya Banjarmasin baisukan Minggu 25 Oktober 2020. Lomba nang diikuti sebanyak 270 pencinta burung perkutut dari berbagai kabupaten wan kota di Kalimantan Selatan, Balikpapan wan Pangkalan Bun ini dalam rangka memeriahkan hari ulang tahun ke-75 Tentara Nasional Indonesia. Ketua Pelaksana Lomba Anang Misran Hidayatullah watakuni Prima TV madahkan, lomba ini untuk menjalin tali silaturahmi antar sesama pencinta burung perkutut. Selain itu, sebagai permulaan untuk perlombaan nang selanjutnya akan digelar pada 3 Januari 2021 mendatang dengan skop nang lebih besar. Menurut Anang Misran Hidayatullah, kali ini ada tiga kelas nang diperlombakan, yaitu piyik hining, dewasa junior, wan dewasa senior. Sedangkan jurinya adalah juri nasional, yaitu dua orang dari Surabaya, supaya penilaiannya lebih objektif. Alhamdulillah, terima kasih. Hari ini kita melaksanakan kegiatan lomba seni suara alam burung perkutut dalam rangkaian memeriahkan hari ulang tahun Tentara Nasional Indonesia dan bertepatan dengan ulang tahun kita yang ke-50. Jadi kita berterima kasih kepada semua peserta kung mania pada kung, apa namanya, kung perkutut hari ini karena telah memenuhi target. Berapa peserta nih, Pak? Hampir 270. 270, Pak. Nah, untuk yang dilombakan ini ada beberapa jenis, Pak? Ada tiga kelas. Jadi kelas junior, dewasa senior, dan piyik hinging. Jadi anakan. Tujuan acara ini apa, Pak? Tujuan kegiatan ini hanya ingin mengerat silaturahmi kepada sesama kung perkutut. Jadi kita mengharapkan kegiatan ini bisa berlanjut ke depannya. Dan insya Allah tanggal 3 Januari kita akan melaksanakan kembali. Hah? Artinya kita harus mengadakan event-event yang nantinya bisa bersaing dengan di luar Kalimantan. Anang Misran Hidayatullah menyatakan, selawas kegiatan berlangsung, seluruh peserta maupun warga yang menyaksikan diterapkan protokol kesehatan virus corona.